Паян республикӑри ҫамрӑк армеецсем Зарница тата Орленок вӑййисен финалне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ял тӑрӑхӗнче иртет. Ҫамрӑк армеецсен вӑййисене ирттерес йӑла пирӗн республика 45 ҫул ӗнтӗ тытса пырать. Ӑмӑртусен вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксем пӗр чӑмӑра пӗрлешеҫҫӗ, чӑтӑмлӑха тӗрӗслеҫҫӗ тата кӑмӑла ҫирӗплетеҫҫӗ. Финал вӑййисенче кӑҫал пин ытла яхӑн ҫамрӑк тупӑшӗ. Вӗсен районсемпе хуласенчи вӑйӑсен ҫӗнтерӳҫисем. Палаткӑсен лагерӗнче ачасем 5 кун пурӑнӗҫ. Ҫак тапхӑрта вӗсен чӑрмавсене ҫӗнтерес, стройпа утас тата шывра ишес енӗпе вӑй виҫӗҫ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ачасем кунти пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Эпӗ Шӑмӑршӑ ялӗнчен килнӗ. Эпӗ военно-патриотический клуб «Подвига» ҫӳретӗп. Кӑҫал эпир хамӑрӑн клубпа «Орленок» вӑййисене килтӗмӗр. «Орленок» вӑййисем яланах питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ юлташсем эпир тупатпӑр кашни ҫулах. Кашни ҫулах хумхануллӑ самантсем пулаҫҫӗ. Пирӗн клуб тата туслӑрах пулать. Эпир яланах кунта савӑнӑҫлӑ вӑхӑт ирттеретпӗр. Кунта килнӗшӗн эпӗ пӗртте ӳкӗнместӗп. Ҫак масштаблӑ мероприятие паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова килнӗ. Паян ҫакӑнта илтӗр 45-мӗш хут ҫак вӑйӑсене ирттереҫҫӗ ҫакӑнта. Самана ылмашӑннӑ вӑхӑтра та ҫакна чарман, чарӑнман пирӗн. И ҫакӑн пек вӑйӑсем вӗсем пирӗн Российӑра сахал вырӑнта ирттереҫҫӗ. Вот паян куратӑр, мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ҫакна хатӗрленӗ ҫак ачасем. Вӗсен пуласлӑхӗ уже паллӑ. Вӗсем тӗрӗс ҫул ҫине тӑрса хӑйсем ҫӗршыва кирлӗ ачасем пулаҫҫӗ. Ку вӑл питӗ ӑмӑрту, питӗ тӗплӗн ҫулталӑк хушшинче хатӗрленӗ. Кашни районра, кашни хулара чи лайӑххисем, чи пултаруллисем район хула шайӗпе ҫӗнтернисем килнӗ ҫак ӑмӑртӑва. 24 тӗрлӗ ӑмӑрту иртеҫҫӗ пирӗн ачасем. Кунта вӑйлӑ чупасси те, сикесси те, пӑшалпа пересси те, кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ ситуацисене татса парасси те, вӑйли, чи вӑйли, чи малти ҫӗнтерекенни. Ҫав хушӑрах хамӑрӑн Россия ҫӗршывӗн историйӗ ҫинчен те каламалла ачасен. Ҫав хушӑрах юрӑ юрлама та пӗлмелле, патриотикӑллӑ юрӑ. Ҫавӑнпа тӗрлӗ-тӗрлӗ майсемпе ачасем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа Зарница тата Орленок ҫӗнтерӳҫӗсене 150 пин тенкӗллӗ сертификатпа чыслӗҫ. Ҫак укҫапа спорт инвентарӗсем илӗҫ. Кадет класӗсемпе училищӗре вӗренекенсене 60-65 пинлӗ сертификат парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене июнӗн 30-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.